Qaqortumi inissiat uku kimmernani inissisimasut ullaaq ikuallarujussuarmata inissiat arfinillit atorsinnaajunnaarlutik ikuallapput. Christine Eskildsenip ilaqutaasalu angerlarsimaffiat nungulluni ullaaq ikuallappoq. Tamaasa annaava. Soorlu suut? Suu, atsisaat, nerisatat, sofaat, fjernsynit, bærbarit, suut tamaasa. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi coronavirusi tuniluutingaatsiarpoq. Illoqarfimmilu tunillatsissimasut nutaat 23 nassaarineqarmata illoqarfimmi coronartut maanna 72-iulerput. Nuummilu sumiiffinni tamani tunillatsissimasoqarsinnaasoq nunatsinni nakorsaaneqarfik nalunaaruteqarpoq. Paaqqinnittarfinnut tunillaassuiffiusunut toqqaannartumik atassuteqartut akornanni suli tuniluuttoqarpoq. Meeqqat marluk tunillatsissimasut nutaat akornanniipput. Tamatuma saniatigut inuusunnerusuni aamma tunillatsissimasoqarpoq. Amerlasuut tallimanngornermi arfininngornermilu illoqarfissiorsimapput, ilaatigut Christinemut Datis Skylinelu isersimaffigisimallugit. Amerlanerpaat Christinemumiissimapput, nakorsaaneqarfik allappoq. Tunillatsissimasut sumiiffigisimasaani tunillatsissimasinnaasunik suli misissuisoqarpoq. Tunillatsissimasut ilaat sanasut suliffeqarfianni angisuumi sulisuuvoq. Allallu suliffeqarfimmi angisuumi sulisuulluni. Nuummi sumiiffinni tamani maanna tunillatsissimasoqarsinnaalerpoq. Taamaammat tuniluuttoqarnera pakkersimaarniarlugu kikkut tamarmik mianersorluaqqissaarnissaat kaammattuutigineqarpoq. Nuummi misissuisarfik ualikkut nalunaaqutaq sisamat tungaanut ammatinneqarpoq. Qeqqata Kommuniani tunillatsissimasut maanna qulingiluaapput, Avannaata Kommuniani ataaseq suli tunillatseqqasutut nalunaarsorneqarpoq. Kommune Kujalleq aamma Kommune Qeqertalik maanna tunillatsissimasueruttoq aamma nalunaarutigineqarpoq. Qaqortumi inissiat uku kimmernani inissisimasut ullaaq ikuallarujussuarmata inissiat arfinillit atorsinnaajunnaarlutik ikuallapput. Ilaqutariit eqqugaasut pigisatit tamaasa annaavaat. Misigisaq tupannaqisoq inissiami nunguilluni ikuallattumi najugalik oqaluttuarpoq. Ikuallattoqarnerani arnaq putsumik iioraasimammat napparsimaviliaanneqartariaqarsimavoq. Una ikingerluttaatut. Christina Eskildsenip ilaqutaasalu angerlarsimaffiat nunguilluni ullaaq ikuallappoq. Ullaasakkut sisamat qaangilaarnerani kasuttorfigitipput. Tuparujuppunga anillakkama aatsaat takillunga qanoq annertutiginersoq, aatsaat tassani tupanneq takkunnerivoq. Ikuallanneq sukkasoorujussuarmik siaruaatipallassimasoq assini Facebookikkut ullaaq siaruarterneqartuni Lereersimasoq naaperput igalaoqaareersimallutik qummut aallartoq. Uanga ingatsinni tassa aallartilersoq. Ilaqutariit marlunnik meerartallit pigisatik tamaasa, tassa pequtit atisat allallu tamaasa annaavaat. Tamaasa annaava. Soorlu suut? Suu, atsisaat, nerisatat, sofaat, fjernsynit, bærbarit, suut tamaasa. Illit iluaniitinnaasut suut tamaasa. Tassa inga apuupuutoorna. Inissiat arfinillit ikuallannermi eqqugaagaluartut ajornerusumik pisoqarsimanngitsoq Kujataani politiit pisortariallagaat oqarpoq. Tassa qujanartumik annerusumik ajoqusertoqarnikuunngilaq, kisianni eqqaasinnaavara ineqartoq ataaseq tassa napparsimmavimmut putsumik iioraasimasuttut misissortinnikuuvoq. Taavalu taanna paasitinneqarpugut ernumananngitsoq aammattaaq ullup ingerlanerani napparsimmavimminngaanniit tassa anisinneqassasoq. Ikuallannerli qanoq aallartissimanersoq politiit massakkut oqaatigisinnaanngikkallarpaat. Tassa massakkut politiininngaanniit misissuinerit ingerlapparput. Taava eqqarsarput peqatigiit assigisaallu. Taavalu apersuinerit ingerlakkumaarlugit. Taava tassa suli ingerlanerani paasissavarput qanoq aallartissimasinnaanera paasiumaarparput. Ajornerusumilli pisoqannginnera qujamasuutigineqarpoq. Ikuallanneq annertuvoq, soorunami aamma taamaakkaluartoq aamma inuit aalajaniapallannerminni aamma soorunami Ajornerusumik pisoqarsimanngilaq qujanartumik. Ikuallannermili eqqugaasut nunaqqataasuni tatisanik allanillu tuniorarneqarluarnertik qujamasuutigineqarpaat. Ja, isumagineqarluarpugut. Kisianni tassa pisuttunut tamavimmik annaavannga sapaatip akunneri tullia naatsorsuutigeqquaa inissatsinnik neqeroorfigineqassasut. Taava neqeroorfigineqarumaarlugu nutsersinnaanngilanga ingerlaannaq pisutaasoqanngilanga. Inissiat arfinillit atorsinnaajunnaavillutik ikuallassimasut politiit naliliiffigaat. Tasiilami sapaatip akunneri marluk matuma siorna pisut ilungersunartut aallaavigalugit siunissaq eqqarsaatigalugu Tasiilami innuttaasut ippassaq ataatsimeeqatiserineqarput. Siunissami Tasiilaq qanoq iliornikkut pitsaanerusumik ingerlalersinnaanera innuttaasut isumaat saqqummiussuunneqarlutik. Ataatsimiisitsinermi suut inerniliunneqarnersut pillugit Tasiilami najukkami ataatsimiititaliami siulittaasoq paasiniaavigaarput. Tasiilami innuttaasunik ataatsimiisitsineq 250-inik najuuffigineqartoq iluatsilluarpoq. Qulequttat sammineqartut sisamat qimattakkaarluni nerrivinnut oqallinnera assorujussuaq eqeersimaartumik oqallittoqarpoq. Innuttaasut saqqummiussaat ilaat tassaapput imminut toqunnissamik allatigulluunniit nanertuuteqarnermi nammineq oqaatsit atorlugit oqarasuaatikkut saaffiginnissinnaanissaq, soorlu attavittut saaffikkutut ittumik. Angajoqqaat oqallittarfissaannik pilersitsinissaq siunnersuutigineqarpoq. Unnukkut ingerlaqatigiittartunik unnuarissanik pilersitseqqinnissaq aamma siunnersuutigineqarluni. Politiit akissarsisoqarsimatillugu illoqarfimmi unnukkut takussaanerulernissaat innuttaasut kissaatigisaasa ilagaat. Aammalu 21-nik ukioqalereersimasut kisimi imigassamik pisiniarsinnaasunngorlugit, aamma imerniartarfimmi isersinnaasunngorlugit. Taanna siunnersuutit ilagivaat. Kissaatigineqartunut aamma ilaavoq illoqarfimmi katsorsaaveqalernissaq. Maani Tasiilami katsorsaaveqarnissaq maani nammineq ingerlanneqartumik aamma taanna eqqaaneqarpoq siunnersuutitut. Illoqarfimmi inissaqarniarneq suliffissaqarniarnerlu aamma iliuuseqarfigineqarnissaat innuttaasunit kissaatigineqarpoq. Suliffissamik pilersitsinissaq aalisakkerivik aamma eqqartorneqarpoq. Soorunami taanna innuttaasut nammineerlutik pilersitassarivaat. Siunnersuutigineqartut ilaat soorlu oqarasuaatikkut saaffissamik pilersitsinissaq, angalaartartussanik unnuarissanik aallartitseqqinnissaq, angajoqqaanullu oqallittarfimmik pilersitsinissaq aallartisarneqariaannaasut ataatsimiinnermi aalajangiunneqarpoq. Soorlu tamakku aallarteriaannaapput allanut utaqqisaqanngikkaluarluni. Siunnersuutilli allat pilersinneqariaannaanngitsut soorlu aalisakkerivittaarnissaq aammalu imigassamik pisisinnaanermut ukiorititaasoq 21-nut killeqalernissaa uniffiginagu kissaatitut politikerinut ingerlateqqinneqarsinnaasut najukkami ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqarpoq. Politikeritagut najukkamik kommunimi qinikkat, Inatsisartuni qinikkat, aamma nalunngilara taakku allattuisuupilorujussuit taava imatut paasillugu oqallinnerup nalaani kissaatigineqartut assigiinngitsut, tamakku aamma angunneqarnissaat naatsorsuutigilluinnarpara politikeriminngaanniit maanngaanniit politikerinut kitaanut. Ataatsimiisitsinermi siunnersuuterpassuit aalajangiussallu quppersagaraliaralugit Tasiilami agguaanneqassasut Ole Jens Lundbladip aamma ilisimatitsissutigaa. Oqallinneq tassunga killitsinnagu qaammatikkaartumik ingerlanneqartalernissaa ataatsimiinnermi aamma aalajangerneqarpoq. Tunumi qilalukkat qernertat kiseqqinneqartariaqarput. Inatsisartunut ilaasortaq Lars Poulsen taama isumaqarpoq. Pisassiisoqassanngitsormi uumassusilerisut oqarput. Kisitsisoqartariaqartorli pisassallu qaffanneqartariaqartut politikereq Siumumeersoq Tunumi qilalukkat qernertat Inatsisartuni oqaatigineqarnissaa atigoqqullugu taama piumasaqarpoq. Taamaattumik qilalukkat qernertat kiseqqissaaqqinneqarnissaat Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaannut siunnersuutigaa. Kisitseqqissaarneq siunissami Tunumut pisassiinermut tunngaviliissasoq Lars Poulsen siunnersuummini oqarpoq. Amerlanerusariaqarput. Inuttussutsimut peqassutsimullu naleqqussarneqartariaqarput. Tassani eqqarsaatigaara Tasiilami nunaqarfiinilu 3000 pallallugit innuttaqarpoq. Piniartut inuussutissarsiutigalugu akissarsiutigisinnaassappassuit isumaqarpunga pisassat amerlineqartariaqartut, Lars Poulsen oqarpoq. Pinngortitaleriffik Tunumilu piniartut suleqatigiillutik qillukkanik kisitsisalernissaat Lars Poulsenimit siunnersuutigineqarpoq. Billy, please. USA-p nunattalu akornanni suleqatigiinneq nutaaq pilersinneqarpoq. Fonden for Entreprenørskab, Kalaallit Nunaat Amerikamiullu ineriartortitsinermut allaffeqarfia, USAID, aningaasatigut isumaqatigiissuteqarmata. Nunatsinni ilinniarfeqarfinni meeqqat atuarfiinit ilinniarfinnut ingerlaqqiffiusunut pilersitsilluni aallarnisaanerup siammarterneqarnissaanut USA-p 450.000 dollarsit ukiuni marlunni tapiissutigissavai. Aningaasaateqarfik tusagassiutinut taama nalunaaruteqarpoq. Illuatungeriit isumaqatigiissut tallimanngorpat pisortatigoortumik atsioqatigiissutigissavaat. Aningaasaateqarfiup ilinniarfeqarfinni tamani pilersitsilluni aallarnisaanermik ilinniartitsinermi ilaatitsinerulerniarnissamut iluaqutaassapput. Demokraatit kaffitiineqillu eqqussorneranut akitsuutit peerusuppaat. Taakkuinnaalli peerusunngilaat. Aamma 2019-imi sukkunut sukulaanullu akitsuusiineq amerlanerussusiinerminni aalajangeeqataaffigisartik maanna peerusulerpaat. Aningaasaqarnermut inatsisissaq taanna 2020-moortoq soorunami pissanganartupilussuusimavoq. Aningaasanut 2020-mut inatsit akuerineqartussanngormat sukkunut, imigassanut, sukkulaanut puussianullu akitsuusiisoqarmat inuppassuit eqqaamassavaat. Nuna tamakkerlugu akerliussutsimik takutitsinerit arlallit taamani pipput. Demokraatit akitsuusiinermi taamani naalakkersuisoqatigiinnut ikorfartortaallutik akuerseqataapput. Akitsuutilli ilaasa peernissaat partiip siulittaasuata Inatsisartunut aalajangiiffigisassatut maanna siunnersuutigaa. Maannakkullu kingumut qiviarlunga aningaasalersorneqarnera taanna kukkusutut nalilerusuppara. Akisussaaffik aamma taanna uanga maannakkut siulittaasunngornikuusutut tigoriaannaavara. Taamaammat aamma suliassat ingerlaannaq aaqqinniarnissaannut sulissuteqarlunga. Siulittaasup neqit, kaffit, tiillu eqqussorneranut akitsuutit peerusuppai. Sukkunut sukkulaanullu akitsuutit 2019 sioqqullugu atuuttunut aamma utertikkusullugit. Tamannali piviusunngussappat Inatsisartunut ilaasortanit amerlanerussutitinnit akuerineqaqqaassaaq. Siunnersuut akuerineqassappat nersussuup neqaa aseqortigaq kiilumut koruuninik qulinik akikinnerulersinnaassaaq. Kaffit 500 grammitut oqimaassusillit koruuninik pingasunik akikinnerulersinnaassallutik. Demokraatit akitsuutit eqqunnissaannut 2019-imi akuerseqataagamik imigassanut, aalakoornartulinnut, tupanut puussianullu ilaatigut akitsuuseeqataapput. Taakkuali akitsuutaat peerusunngilaat. Demokraatini isumaqarpugut tupa maannakkut akia qaffasereertoq inissaminiittoq. Inissaminiikkallarpoq. Tupa imigassarlu akitsuusersorneqarneri eqqartorneri maannakkuunngilaq, kingusinnerusukkut immaqa pisinnaavoq. Kisianni uagut Demokraatini sulissutiginavianngilarput piffissaq qanittumi taakkua akitsuutit attornissaat. Akitsuusersuiunnaarneq akitsuutinillu appaaneq nunatta karsianut 30,3 millionit koruuninik ukiumut annaasaqaataassaaq. Tamannali aningaasanut inatsimmi ingerlatsinermut ilassutitullu tapiissutini tamanit procentimik ataatsimik appaanikkut aningaasalersorneqarsinnaasoq Jens Frederik Nielsenip siunnersuutigaa. Taamaaliorneq 56 millionit koruunit ukiumut sipaarneqarsinnaasut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq paragraf 37 tunngavigalugu apeqqummut akissuteqarnermini allappoq. Siumumi allattaanerusimasup Mikael Petersenip partiip allaffiani arnanut kannguttaatsuliortarsimanera pillugu suliaq aqqusinermi naapitatta isummersorfigaat. Ulluni 40-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsineq sivikippallaarsorinneqarpoq. Suliffeqarfinnilu aamma allani kannguttaatsuliortoqartarsimasinnaasoq aqqusinermi naapitatta qularutiginnginnerarpaat, oqaluuserineqarnerusinnaasariaqartorlu aamma isumaqarput. Uanga adventure guidemik. Siumumi allattaanerusumasup Nunatta Eqqartuussiviani ulluni 40-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngortinneqarnera. Atornerlullugu. Aqqusinermi naapitatta sivikippallaarsoraat. Immaqa ullut 40 imaassinnaasut ikissinnaasut. Sivisinnerusukkut tamakkua isumaqarpunga pisariaqartut innimiillaarnerugami aamma kanngitsaatuliarnerugami taakkua. Taamatut pissisilersortut. Ullut 40 naammakkaluarlutik aamma kisianni sakkortunerulaarsinnaapput. Tiinganermut ersiutinik. Kannguttaatsuliorfigineqarneq misigissutsikkut sakkortusinnaasoq aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Inummut ataatsimut misigisaqapiluttumut kingunerlunnera sakkortusinnaasarami apeqqutaalluni qanoq misigisaqarnerluni. Aamma arnaallu nuanninnginnami taama iliorfigitittarluni. Qanoq suliffimmi innimi. Siumup allaffeqarfiani kisimi taamaaliortoqartarsimanavianngitsoq aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Tassa ilimanarpoq pinngitsoornani suliffeqarfiit arlaannik peqassapput pinngitsoornani. Inuit allat tamaat. Tamannalumi aamma aqqusinermi naapitatta oqaluuserineqartarnerarpaat. Qanigisanni qaniginngisannillu nalunngisaqaqaanga aamma misigisaqapiluttartut. Uanga aamma soorunami ilaannikkooriarlunga iluatsumik misigisaqarsinnaasarpunga taamaakkusunnanngikkaluartoq. Tassami misillerfigisarpakka, inuusuttuaraallungali meeraallungali utoqqaliarsaalerlungali taamatut. Taava soorlu maaniluunniit aneeraangama misillertarpunga ilaanni nuanniitukuluunniit. Ulluinnarni nalunngisakkalu qanigisakkalu eqqartortarpagut. Arlaannik misigisaqarsimagaagatta. Taava malunnartumik soorlu nalinginnaanerulersoq taamatut eqqartuisinnaanissaq. Taanna qujamasuutigivara. Taamaammat kannguttaatsuliortoqartarnera inuiaqatigiinni eqqartorneqarnerusariaqartoq aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Ammasumik oqaluuserineqarnerusariaqarpoq tamakkua pisinnaasut saksakanikujuillu allallu assigisaanik. Ja, kissaatiginartukuluuvoq tamakkortaa eqqartorneqarnerulissasut. Aamma maani Qaqortumi sinerissami sumi tamanna taamaateqarpoq. Eqqartornerusariaqalerpoq. Ja. Soorlu kinaluunniit arnaq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Aarluarsuit, tassa Nordatlantisk Delfininik qallunaatut taaguutillit, 1428 Savalimmiuni pisarineqarnerat avatangiisinut illersuiniaqatigiiffiit sakkortuumik isornartorsiorpaat. Aarluarsuit kangerlummi Skálafjordurimi sapaammi unnukkut pisarineqartut Savalimmiuni radioqarfiullunilu TV-qarfiusup Kringvarp Føroyap nalunaarutigaa. Aarluarsunnik taama amerlatigisunik pisaqartoqarnera Savalimmiuni ileqqut malillugit piniartarnermut tunngatillugu oqallittoqalerpoq. Ilaatigut avatangiisinut illersuiniaqatigiiffimmiit OceanCaremiit ima isornartorsiuipput. Piniarneq taamaattoq isumassaqanngilaq, uumasunullu naalliutsitsinerulluni, OceanCare taama isornartorsiuivoq. Savalimmiuni aarluarsunniartarneq vikingilli nalaanni pisarpoq. Aarluarsuit ungoorneqarlutik kangerliumanerni kangerlunniluunniit piniarneqartarput, neqaalu piniaqataasunut agguaanneqartarluni. USA-mi illoqarfiit ilaanni Atlantami uumasuusivimmi Zoo Atlantami gorillat Afrikameersut uumasuusivimmiittuutigineqartut 20-usuni 18-it coronavirusimik tunillatsissimasut AP allappoq. Zoo Atlantami uumasunik paarsisut gorillat quersorlutillu kakkilertasut aamma nerinissamik kajumissuseqanngitsut tallimanngormat maluginiarsimavaat. Misissortinnerisalu takutippaat minnerpaamik misissukkani sisamat, tassa covid-19 ilaat tuniluutianerusoq Delta nualluutigigaat. In terms of how they contracted the infection, We suspect that it was one of the care team Tunillatsiffigisimasaattut ilimatsaanneqartoq tassaavoq uumasunik paarsisoq sulinermini ersiuteqanngeriarluni aqaguani coronamik tunillatsissimanermut ersiuteqalerpoq. Taannalu covid-19-imik tunillatsissimasoq kingorna paasineqarmat tassunga tunillatsissimasinnaanerat ilimagaarput. Taamaakkaluartoq uumasuusivik matuneqanngilaq. Tassami gorillaniit inunnut tuniluussinnaanera uppernarsineqarnikuunngimmat. Aamma uumasut ungalusimasut uumasuusivimmut takornariartunut ungasinnerat tassani pissutaatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassiissutigerusutagut. DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut tassuugu isiginnaarsinnaavat, unnussiorluarisi.